Iya, awas makan. Lu ada pagi-pagi dumbrang-dumbreng di kampung sini. Lu kagak tahu di dalam juragan gue lagi ngadain acara. Eh, iya, ini ngomong banyak omong banyak cerita. Rumah gedong rumah cendane pagere kawat tiangnya besi. Ini rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Ya emang kedatangan aye dari Depok kurang berkenan di hati aye, mohon maaf. Sebelumnya yang ucapin Assalamualaikum. Bang ke Ciputat lewat Pasar Jumat, Pasar Induk ada di Kramat Jati. Maksud? Aye datang rombongan dengan hormat, tolong diterima dengan senang hati. Oh, pengen diterima dengan senang hati. Senang hati, Bang. Bang, kalau makan buah kue ini, ini apaan sih? Mikir mana mikir? Bang, kalau makan buah kue ini jangan ditelan sama biji-biji. Si, Kok niat datang kemari gue pengen tahu apa maksud dan tujuan. Abang mau tahu? Lah, pengen tahu. Bang Firly, ini udah pada tahu belum? Eh, Bang Pino. Engkau, Bang juga kayak bingung. Emang saya udah kenalan? Bang Firly di sono. Lah, jeruk makan jeruk. Bang Pino, gimana? Udah pada tahu belum ini? Udah. Kalem banget bu anaknya. Geget ya. Bang, kata juragan ini udah tahu, Bang. Apa? Kita coba perjelas aja ya, Bang ya. Ya, gua naik kurang sih. Hah? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan pasti ada matahari. Eh, maksud? Lah kalau bukan lantaran mobil di dalam. Bang Pino kagak bakalan ada kemarin. Lantaran siapa? Oh, Firly. Iya. Bang Firly yang mana, PA? Hei! Bilangin nama juragan lu. Kenapa? Di sini yang namanya Pop Firly ada tiga. Coba tegesin, Bang. Lah ada tiga. Siapa aja? Yang lagi cuci piring namanya Pop Firly. Lah iya. Yang lagi masak namanya Pop Firly. Lah iya. Yang paling cakep anak juragan saya yang paling botoh namanya Pop Firly. Pop Firly yang mana? Bang Pino biar berat semua ini. Tukang mangkeh, tukang masak, sama juragan nih anak yang mana, Bang? Oh, wah, Yang mana? Yang botoh. Tahu aja yang botoh. Botoh, Hah? bukan botoh. Orang gua ngomong yang botoh, kenapa yang botoh? Itu jadi gimana? Udah, udah. Lah tanya nama bapaknya siapa? Nah, ini kita Lah kali salah bin. Tahu Bang Pino. Tuh, Bapak Mahdi Purna. Mahdi. Ah, Tuh, Ahmadi. Nama emaknya. Hah? Tuh, Tri Komaria. Gua tanya lu, nanya Tiga. kowe gua bacok lu. Tiga. Tadi tiga. Duit. Belum dari apaan? Lagi lemparin duit 2 ribuan ya sama sama kertas. Orang mah 50 ribuan. Bro, budaya Betawi 2.000. Lah kagak level. Yang berfamili 50. Lah iya budaya Betawi 20 ribu. Kagak level pulangin. Kagak level. Apa? Sorry ya. Sorry, 2.000 budaya Betawi. Jadi mau gimana? Anak juragan. Kagak salah. Eh bilangin sama juragan lu. Iya. Abang, kagak salah abang beli lemari tapi sayang rusak kuncinya. Ah. Kagak salah abang datang kemari tapi sayang anak juragan saya udah ada yang punya. Tuh, ada yang punya. Ngapain sih? Gua lagi pantun, lu malah lagi ngetin duit. Bang, ini cepet banget kayak kuda. Bang, Mar, ini saru banget warnanya, Mar. Gelar kain apa, Pin? Udah lu berikan aja, gua mau ngutin duit. Jadi gimana? Udah ada yang punya anak juragan gua. Udah ada yang punya. Lah, siapa yang punya siapa tahu? Emak sama bapaknya setan. Ma bapaknya udah pasti ada yang punya, Bang. Emang salah aku. Kamu salah. Terus Kirain Bang Pino yang lain, Bang Pino. Ah, mana? Jadi begitu. Lah begitu. Bang Cerucuk kuburan Cina, kuburan musik Bang Pino yang aja. Maksudnya? Ya, hari juga Bang Pino yang bakal Eh, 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 yang ngambil saya pecahin goloknya. Ayo. Hei. Ayo. Hei. Ayo. Eh, gue yang teriak. Lu cuma nonton. Lu ambil, ambil. Gue emosi, gue yang main, lu yang pada nonton, gue diketawain. Bu, jangan Lu yang diambil, ngambil-ngambilin. jangan diambil duit sial. Nah, sial saya yang ngambil maksudnya. Gimana, Bang? Hei, Bang. Jalan-jalan ke Kemayoran, Ya. hati-hati jalannya licin. Daripada niat abang sulam agak sampean, pilih mati, pilih batalin. Ya, enak aja. Wah, Lah kita dari gua kagak dikasih saweran, gua galak. Tadi diambil sama emak-emak 2 lembar. Yang nonton. Kenapa? Nonton ngambil 2.000, 4.000 2 lembar. Gua teriakan tuh. Dihitungin. Lah, gua mah gua hitungin. Jadi nyari jadi gimana? Lah, ikan betutu mati tusuk dalam kuali kudu masaknya. Nah. Ini palang pintu lagi dulu masuk sebelum lu penuhin persyaratannya. Gua ada syaratnya. Lah, ada. Bang ke Tanah Abang beli mau jangan lupa pakai jangan. Maksudnya? Lah, sama emang itu punya mau aku sebutin apa syaratnya? Oh, mau sebutin syarat. Lah, kuda lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Iya. Pasang kuping terang-terang lawan jagoan sini satu persatu. Lah jago. Ini yang paling gondrong. Tunjukin, Bang, kemaluannya baru. Lu tunjukin lu punya kemaluan. Lah jangan nyample. Hah? Nyample. Ngaple. Oke. Mana robek? Ya. Ini Ibu, Bapak, ini salah satu aliran dari Bang Haris TV. Ya. Lah, woi. Begitu doang. Lah duitnya banyak, lu masih bentaran. Untuk makan-makan Bekasi begitu doang. Lah tuh, Ada yang begitu. Oh. Eh, Pak, taruh, Pak. Duitnya banyak, lu masih bentaran. Dapat apaan lu? Eh, juragan gua udah kejar aliran lagi jodoh. Pak, kalau yang itu jangan disebar. Oh. Allah jangan disebar. Tangan banyak. Iya, Bagi satu aja, Pak. Bagi satu satu. Tuh ada lu yang begitu. Ya, timang jagoan, Mat. Kemaluan Lah tunjukin gua. Gua ribet nih hari gua. Gua begini gua masih tidak lawan. Bang, bulat lonjong gua ketimun duit seperak buat beli susu. Lu jangan bengong, jangan ngelamun, lihat jurus monyet menahan nafsu. Gua pengen tahu jurusnya. Hah? Gua pengen tahu jurusnya. Lu mau tahu monyetnya? Mana? Lu berdua. Hai. Kita minta jangan begitu juga. Bang, lanjut, Bang. Gua gila begini dah. Hai. Oh. Lu tahu? Benar kamar mandi susah. Mules, jagoan mules. Lah, nyari bang turun. Ah. Oh, waduh. Oh, ampul-ampulan. Nih, lu pegangin. Tar dulu. Udah, Ibu tenang-tenang aja. Ini udah biar urusan saya. Nih. Tuh. Ayo. Taruh situ. Kakak lu bener-bener, bro. Habisanya saru 2.000-an sama kertas. Mar, ambil, Mar. Lu, Mar, lagi lu, Mar. Oh, Mar. lu, Mar. Oh, nah tuh. Udah ayo lu main dah, lu main gua mungutin duit. Ayo. Lu main gua mungutin duit. Enak-enak aja lu. Udah ya, nggak apa-apa. Udah, nggak malu. Jangan dipungutin. Apa lu? Lah, gua ampul-ampulan. Gua dikerjain. Amat nih, hari MC gua juga kerjain lu. main juga. Kasih juragan gua masuk. Lah, bayaran gua 600 begini mah. Lu menang banyak. Lah, biasanya gua kalau binatang film 700 bayaran Lah gua gua. mabok cepet. Bayaran gope. Bayaran gope minta 600. Eh, masih ditanya beneran apa? Ulangin, ulangin. Eh, itu tangan rasa janda. Kamu gak ada takut-takutnya dengan aku. Makasih ya. Kemarin yang manggil sayang gua begitu cakep-cakep. Oh gitu. Lah lebih cakep. Lah nih, seumur emak gua PA. Eh, bukan ngapa-ngapa, Bang. Apa? Gua setiap main palang pintu, bini gua bertanya, Ya bagus. "Ayah, pipi kamu tembeman?" Bagus. Lah berarti sehat, bro. Sehat. Makanya cakep. Eh, setan. Bengkak tamparin mulu. Gua 3 kali sehari, 3 kali main palang pintu, pipi gua segini. Sehat namanya. Sehat, sehat. Banyak minum susu. Lah, susu apaan lu? Susu kuda liar. Apa? Biarin juragan gua masuk. Lah. Siapa juragan lu namanya? Siapa bang? Pino. Nino. Pino Sebastian. Oh, orang salah. Tulisannya salah. Siapa? Pinil. Apa lu? Mau ngapain? Mas. Juragan gua mau duduk. Eh, Bang. Ini hari gua yang ngalangin lu. Begitu. Lah gua. Lu gak ada takut-takutnya. Lah gak ada takut-takutnya. Emang lu siapa? Lah lu gak kenal gua. Lah lu siapa? Tanya nih kampung. Ada yang kenal dia? Itu maksudnya. Oh. Gantian ini yang mungutin. Udah lu mungutin udah. Siapa lu? Hah? Gua ini berantem aja, gua yang mungutin. Gue tanya lu siapa? Gua anak mama bapak gua. Lah PA gue juga tahu. Nih juragan lu dari mana? Bang dari mana? Depok. Oh, yang lagunya Ayu Ting Ting. Eh, tah. Kesana kemari membawa Alfamart. Oh, alamat. Alfamart. Alamat. Oh, alamat udah diganti. Lama. Ini bayaran berapa sih? Gope. Gue ditamparin mulu dah. Juragan lu mau masuk. Iya, gua duduk di pelaminan. Eh, pelaminannya gue rubuhin. Gua galak banget. Gua dudukin di ambal. Ambalnya gue gulung. Gua dudukin di ubin. Ubinya gue bobok. Lah gua masukin pos RW. Gue nggak mau ngikut, banyak emak-emak. Ayo lu. Eh, tung-tung kali ande anak kecil nonton Gatot Kaca. Iya. Hidung lu udah gede, udah kayak rembe. Oh, dia. Oh, jadi lu mau main pantun? Apaan? Bang, kanan tembok, kiri tembok, tembok satu, ketembak jebol. Coba lu dupa. Pantun. Sakit, sakit, po, sakit. Ada anak cewek. Lemparin dulu yang merah gua manda. Lah lama lu. Oh, kasihan oh. Juragan mama baik-baik dong. Gua juragan gua. Siapa? Yang dipanggil siapa? Yang dipanggil siapa? Sekarang gua tanya. Ini juragan siapa? Juragan lu. Lah ya minta sama juragan lu. Aduh. Enggak, lu perasaannya. Di sini lemparin enak 20-an, 2000-an. Di sini ceban satu. Eh, lu ada di sini. Lu tahu nggak nih duit apaan? Apaan? Duit anak yatim nggak boleh diambil. Bapak gua masih ada Bapak lu mana? di rumah. Lagi ngapain? Lagi jagain anaknya. Matiin. Goblok. Gua dari mana datangnya cinta? Iya. Kalau bukan dari mata turun ke jempol. Lah cakep. Ini hari kita sama sama cerita, mending kita buktiin siapa yang bakal jontok. Yes. Aduh sakit juga tangan lu dah. Gua ngajakin gua berantem bro sekarang. Kali dikasih bahan. Oh gitu. Sama yang lagi milad. Dua. Ada. Ada, tenang aja lagi pikirin. Yang kan yang rambutnya gondrong. Ini nasi padang. Mana? Ada. Lagi rokok. Gatel. Nih, Bro. Dari handphone yang hilang. Orang tuh duit pelunasan PA, lu mau? Ya, hari ini ada udah gila-gila dah. Tuh, udah yang berantem gua. Ya Allah, makasih ya Allah. Eh balikin duit gue. Lu minta sama juragan lu. Ya iya tuh jangan. Enggak Bu, sawerannya masih banyak, saya mau lamain. Nih, Bro. Eh, ayo, nah, ini mah. Gua manusia bukan ondel-ondel. Barangan aja lu. Pak. Eh. Kenal aja. Eh. Enggak, udah habis itu doang gue. Ah. Lu udah. Tugas lu. Lu udah. Hah? Gua ngubarin cepet lu. Weh. Lu nggak takut sama gue? Lah, kan gue bilang, gue nggak ada takutnya Gua kecuali sama ipar lu goblok. Biarin. Bapaknya, bapaknya udah kagak ada. Eh masih ada. Emak lu di sono, bapak lu sono, maksudnya di sini nggak ada. Lu ngomel aja lagi. Hei, Gua nganterin Bang Mio. Bang Mio. Eh, Pino temennya siapa? Ya lu aja bego. Mbak mau ngapain, Mbak? Lu kalau pakai motor. Dengar mau tawuran. Lu apa, Bro? Eh, mata ngantuk nggak bisa melek, makan nasi jangan digoreng. Apa? Muka lu udah jelek udah kayak pinggiran koreng. Kalau kata orang Depok bilang, "Bang, jalan-jalan ke Sawangan, pulang-pulang dikerakin." Maksudnya? Kalau ngomong jangan sembarangan, ntar muka lu gue berakin. Tahu nggak lu? Gue nyari WC susah banget dari pagi. Bang, di pinggang namanya gesper, di pala namanya peci. Hidung udah ceper dua kali anting-anting banci. Bro, pesan dari orang Betawi bilang, "Bang, silaturahmi bukan cuma Lebaran, kalau perlu dengan kesadaran." Maksudnya? Kalau menang bukan bukan jadi ukuran, mending kita jalin persaudaraan. Damai. Abang udah geget. Udah ditamparin damai. Ada begitu. Abangnya udah bilang, jangan lama-lama. Damai. Damai, Kak? Pak, damai nggak, Pak? Pak, Pak, main dong. Damai. Wes! Aku aja ngomongin lu. Bini gue ngomongin jadi teriak. Makanya lu bawa sering bohongin, bini lu jadi tigas. Bang, lawan, Bang. Makanya di sini kita pindahin. Buat, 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 buat. Kakak gue di kapan? Duit cari duit. Buat, buat, buat. Hukuman PA. Lalu tadi gua bang. Ini dibalik. Mau nyemplung. Awas nyemplung lu. Belum tahu dia. Bro, nggak lu bantuin, Bro. Ya aduh. Ya aduh, jatuh, jatuh. Jatuh, jatuh. Lu jatuh, jatuh, tangan lu cepet amat. Woi, yang merah aku hilang. Gua jatuh aja dapet duit. Yang merah Lu aku hilang. ngapain? Kuping gua kelipet PA. Ada lagi? Eh, ada lagi nggak, Bang? Aduh. Ya kalau ada lagi, sama aja yang main. Gua enggak. Bang, kan lu tahu, makan buah cerme jangan diasinin, makan nasi di kandang kuda. Iya. Syarat pertama udah dipenuhin tapi masih ada syarat kedua. Tukang lasak jualannya malam, pulangnya muter penuh keranji. Iya. Gue pengen lu jangan cuma bisa berantem, gue pengen lu bisa ngaji. Oh begitu. Bang, insya Allah Bang akan kembali ke yang gua, Bang. Sebelum ibadah kita silat, Bang. Ya. Emang.